Neli sopi aphan kanghupondet, Mensing Tokbi aphan ingsaivek nangji pusi a-osopi apai kachiningri. Jirikindeng ahavar tomon arve kethe ajok ongdung ahem kanahok. Marang Boro aphan soitan pu kipupon aphuthak ASSU atum pen Mary Hasda amephi kekai. Diklut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen mesen mesen kecho ason long-ikji. Kelongji ason amung lake phak-ok ke-up, phak-ok slice fry, phak-ok kephi, phak-ok kemung, lang-ok ke-up, lang-ok fry, vo-ok kemung, vo-ok ahan pen danglok, hanthu mehek kangmoi kalangdang, hanserong ahan pen danglok, chomesen chomesen ason long-ikji. Lapen anparta ajo kabohaji aphan AC room avarsai, lapen jongsi komatne ahem birthday party, marriage party pen danglok, kaprek kaprek asai ahut kenangji pusitame long-ikji. Kahumri dam nangji adim lake Dongmukak. Lapen contact number ke la aber kipi henlo. Lasi nanglitum humri damra chora nesang chora mektha Diklut Sarpo aboha along. Birta kelang bangphu bangphi don aphan setame neli ahin pen adap keme kardom pajir-iklo, kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-iktha birta angton pen. Diphu Birla Gate adung Ram Teron arong asor Teron hem a-osopi aphan Mensing Tokbi pu inut KPLT klembang inghu pipondet ajok a-osopi apai Lovely Timungpi ahin pen nang ingsai pinangji pusi pherangke amei along pen kachiningri padopon. Balipathar mate Sangtihidi ahavar anat inut KPLT asong along klembang Mensing Tokbi pu abangphu neli sopi arta aningkan 15 aphan nep inghupondet pu apai Lovely Timungpi akoi piponsi Tokbi asangho aphan sodak pen nang ingsai piponra neli sopi aphan nangri piduntha pusi pherangke amei along pen kachiningri padopon. Sung alam neli sopi arta aningkan 15 vet nang. Non May 11 lote arnisi alang matric exam ketok dunji a-oso. Laphan inut Tokbi sangho, Mensing Tokbi pu, alangli sarmar amonit, apiso do aso do amonit, mimi hinano choklem ta choklem phru amonit nangponpidetlo, atumi anokve, atumi dik. Lasi neli pu-i abangke, neliphan lason nangpasung, lason neliphan nangpaduk, laso aphuthak nanglitum aphan nangchiningri ke. Mane rat aphan pusitame nangchiningriji. Lason amonit pen nangpajokpik tha, prapjin pen neliphan. Lapen ke laso amonit aphan lason son sodak pen nang ingsai pitha pusi neli nangchiningriji pu. Tokbi asangho neli sopi aphan kepon bor-iji aphan pura alangli kether kehapon ateng ke nangpai pen danglok kaprek amonit alam arjudet pulote itum meme henono phone pen kachingki alam lapen message kachelo heihui pachethang lapji pu kether kehap pensi kedamtang niphai 11 arni abangke nep inghupondetlo puta apai Lovely Timungpi pachinipon. Aphong dopik phone pen nangtherdet, alang methang abang kereng lapu nangpudet. Anpen hem nangkangplong setame, hem nangluthur, hem arlo an nangli bedroom an nangluthur, nangkiri ta dolo, so sofa. La phone dengdedet pu ajoine pen, non nithom niphli aphrang het alam lo lake, rong angbong nangluchoksi, hem rong asar setame do, setame lahai atum aphan tame langploksi, nangluchoksi, nangchoklem mata klemlo. Lapen det pen nini nithom aphi pen ke, hem arlo pen masi so sofa, bathroom kedam along pen masi pondetlo. Kachingki arni ding-olo ma? Arni ding-olo, kachingkrin. Ning chiklo jon pho throk, lason kedopo, kachingkrin. Lapen kachingki long abangke, phone pensi kachingki long chengbom. Neli ta labangke kachingki ke ahokpet chinidunde, koson pen tong latum kachingki longpop ne, koson pen tong latum kachepachinilo ne. Aphrang ke. Laso alam ke aphuthak kedamtang niphai 11 arni, arni kangsam apor, Diphu Superintendent of Police arideng along ta epak lamhoi pidamlo puta a-osopi apai Lovely Timungpi pherangke amei along pachinipon. News report, Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Arni kangsam porphai 2 apor kejap Tomon Thepo along Jirikindeng ahavar hum ingkoi sose ahem kiru lapen hanve longhong kithi anparta ihum Tata Mobile agari along thengpi kebapdun. Kedamtang Jangmipo niphai 9 arni Tomon arve kethe ahut Rekjam ahavar along ongdung ahem arit lapen paisong heihui kanahokdun asonthotsi puthot Jangmipo niphai 13 arni nangkejap a-Tomon Thepo ahut ta Jirikindeng pen danglok penang ahavar along hem rit lapen paisong heihui nahokdun pusi pherangke atum birta nangpali rinti. Bangso Tomon kethe ahut jasemet Amreng constituency kaparlo Jirikindeng ahavar along ahir ingtang nailong hum ingkoi sose ahem kirudun pen danglok hem kachopangreng alonghong lapen hanve ta thidunlo. Lason thakthaksi thedung thedung athengpi arong heihui ta tovar along kekrep ahut ihum a-Tata Mobile agari along ta bapdunlo. Setame kopai keme areng ahu keso pen jokthiplo. Tomon kethe herai arve amat netum ta kecheng ako arve le ya direct herai pen ti nangklup phit amat netum ta kaptong thekthedetlo. La hem Tomon kejap ahut nangtum hem mat mat si dolo? Netum banghini de. Nangpe nangpo atum do ma ave? Abang ave. Nangtum la herai kethe la Tomon kejap ahut nangtum la si dolo? Netum hem arlo si do, palong arum do phit lo. Kedo rure chi. He, pu aja pathu si do yo chon alo. Muru rai lo ma pu uher ma la uher thu lu chok. Ahirai ongpik mati. Kaphere ma pu lu thu chok. Ya. Chethan ponme, There Jangmi lapen Aru achiklo henlo Tomon arve kethe achiklo lo. La chiklo jonthom angbong Tomon arve kethe ahut aningkanvang ta pharo pharo ahem kanahok lapen kopai kelangno pen areng ahu keso anparta kithi kejang atum ta dolo. Lasi la chiklo jonthom abangke anuttin ta kedo kethak kachere abang kenangsot. Jirikindeng pen Samsing Engti, Karbi Anglong Live. Meri Hasda lun kelun pen Santal atum phusar phisar pen nangkekroibom a-arnam Marang Buru aphan soitan pu kejongpondet aphuthak ning kangsamse chepaklangsi Meri Hasda amephi kaipondet aphi FIR ta pidamthu. Kedamtang Jangmipo niphai 13 arni anerlo porphai 12 malom All Santal Students Union Karbi Anglong District Committee atum chepatirpi ponsi Parokhowa Horinapar Majgaon along Meri Hasda amephi kekai padopon. Anparta aron ateng pen kapangsaiji aphan pura Dokmoka Police Station along SI Hiraj Jyoti Das arideng FIR alo pajirdam. Bangso ahut All Santal Students Union Karbi Anglong District amaiphu Joydeep Soren, kongchunbang Binoy Mardi, Education Secretary Rahul Soren, Karbi Anglong District Chakladar Pargana Mondoli pen Deben Soren, Parokhowa Maji Baba, Mohila Committee lapen rong asor atum chelang rapetsi bangso asai dengponlo. Meri Hasda aphan amephi kekai nangkok lapen FIR kepipon nangkok alamthe kethanpon ke kedamtang Jangmipo niphai 3 arni Baksa District along Meri Hasda pu inut abangphi lun kelun pen ajok Santal atum phusar phisar pen nangkekroibom a-arnam Marang Buru aphan soitan pu kejongpondet aphuthak aning kangsamse chepaklangpon rintisi Bharat adangpi along ladak Assam pen chenglok kaprek kaprek a-district along ta kachesongpon asonsi Karbi Anglong along ta Santal atum chingrumsi Meri Hasda amephi kaipon nangkoklo. Anparta aron ateng pen ahokpet pen akangsai kepapiji aphan kaprek kaprek a-district along asonsi Karbi Anglong District Committee ahin penta Dokmoka Police Station along an FIR pidam nangkoklo pusi nangpachinidun. 3 তাৰিখে, এপ্ৰিলৰ 3 তাৰিখে মেৰী হাঁসদা, যিটো নেকি বাক্সা ডিষ্ট্ৰিক্টৰ, তেখেতে আমাৰ চান্তালৰ যিটো পূজ্য দেৱতা, পূজ্য দেৱতাক তেখেতে চয়তান আখ্যাৰে আখ্যা কৰিছিল গানৰ মাধ্যমেদি, যাক নেকি আজি ভাৰতবৰ্ষ নহয়, গোটেই অসমতে বিভিন্ন চুকে কোণে থকা আমাৰ চান্তালসকলে ইয়াৰ প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰিছে আৰু তেখেতক আইনৰ যোগেদি তেখেতক এৰেষ্ট কৰক। আৰু সেই হিচাপে প্ৰত্যেকটো থানাবিলাকত, অসমৰ বিভিন্ন কোণত থকা থানাবিলাকত তেখেতৰ বিৰুদ্ধে তেখেতে নিজে এজন গায়িকা, চান্তালী গায়িকা। তেখেত মেৰী হাঁসদা গানৰ মাধ্যমেদি বা গানৰ জৰিয়তে আমি যিটো এতিয়াৰ পৰা নহয়, পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা, জন্মৰ পৰা মৃত্যুলৈকে যিটো দেৱতাক, যিটো আমাৰ দেৱতা হিচাপে মানি আহিছোঁ, মাৰাং বুৰু, সেই মাৰাং বুৰুক চৈতান বুলি মানে গান গাই এই আমাৰ চান্তাল জাতিটোক অপমান কৰিছে। সেইকাৰণে আমি আজি চাওতাল ছাত্ৰ সন্থা, আমাৰ পাৰগানা মণ্ডলী, তাৰপিছত মাঝি মণ্ডলী হৈ অল কাৰ্বি আংলং মিলি আমি এই প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কৰিছোঁ, যাতে মেৰি হাঁসদা, এইটোৱে মই মিডিয়াৰ যোগেদি সকীয়াই দিছোঁ, মেৰি হাঁসদা যাতে ar dihim khoi nongka aloi kami ma ar bhul sikar ma sanam songothon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi niphai sirkep pen kep arni Tinsukia Talab Mukuli Mancha along kapadopon Assam State Open Bench Press Prize Money Championship 2021 aningkan pinso arlo kachepatepon along Karbi Anglong pen bang kethom chepahaidunsi Karbi Anglong aphan nongme vanpi. Bangso Assam State Open Bench Press Prize Money Championship kachepatepon ahut Karbi Anglong pen setame chepatedunlo. Kachepatedun kedo-an atum angbong pen arlosomar lin 63 junior category along Hongbari Timungpi chepahaidunsi ser anong-e alek chepalongponlo. Lapen so-arlo ahin lin 66 akardik senior category along Phudang Rongpipi chepahaiponsi bronze medal chepalongdunlo. Lapen halapu pinsomar ahin pen lin 105 senior category along Peter Phangcho chepahaiponsi ser alek anong-e chepalongdun pen Karbi Anglong arat aphan nongme vanpilo. Nelitum lapu-an angdeng kelelong lake nelitum akethek ajok kali. Nelitum aphan bidi sore nangkipidun pen danglok dorplup an atangka maha nangkerapdun KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Power Lifter Association amaiphu Chiraj Ingti atum ning keme pen nangkerapdun ajoksi nelitum lapu-an angdeng nangkelelonglo pusi Karbi Anglong Live asai hem along birta nangpani. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi niphai 13 arni India adet along Chief Electoral Commissioner arpu kachelar amei padopon. Bangso ahut non akimi Chief Electoral Commissioner arpu Sushil Chandra aphansi pekponlo. Ilitum adet along Chief Electoral Commissioner anghoi apharman Sushil Chandra abangphu aphan arpu kimi pekponlo. Bangso Chief Electoral Commissioner arpu kapajirpon atengsi Sushil Chandra alangli denglo. Labangso arpu kedengpon along apor kehot ateng ke non kevangji 2022 Aru achiklo niphai 14 an aphan alangli bangso anghoi khiponpo. Chief Electoral Commissioner anghoi kikhipontang Sushil Arora adimsi non puthot Sushil Chandra alangli ingniponlo. Sushil Chandra laso pen aphrang alangli kikhipontang anghoi lake Central Board of Direct Taxes amaiphu anghoi alangli klemlang. Sushil Chandra alangli kikhi arni Uttar Pradesh, Punjab, Manipur, Goa lapen Uttarakhand heihui alongri along kilik padopo. News report, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola ahavar Rongbong Terang LP School along nonputa ason ason avarsai kaduri pen ajok lo kecharli anat katikukdetji angring. Non apirthe ke Digital India pusi kadokave arat atum ta ningje prelo. Kethek kere ahin pen chenglo, ajat ahin ta kachingthur amo anatsi paphrang bom asonsi kethek longlo. Mate kachepate apor asonsi nangchemanlo. Setame Karbi Anglong atok ano kadokave pangrumpet pen block 11 do. Laso angbong pen Nilip block ta isi nongnam kachethangdun klong a-block lo. A-block tin along ta lo kecharli anat kangthur ponji aphan sorkar pen penang an ardi piponlo. Setame Nilip block kaparlo pini arni anta ajahak a-school along chijinso meme asonsi dolang. Lason thakthaksi Rongbong Terang LP School along setame non anta ason ason avarsai kaduri ajok lo kecharli anat katikukdetji angringsi dokoklo. In 68 pen aningkan pini nonjong BJP sorkar nangcharidet pen aphi sitame boundary wall ave lapen kejun alang mesen ta ave, den, bench, desk lahai sitame kekom som si ong lapen osomar abangke bang phlikep phokep a-osomar kedo sitame kangni thai ave, lahai pensi dak Rongbong Terang LP School pen keduk kesung dolo lapen nonhet BJP sorkar along sitame kerap sitame along along school ke dobomlo, boundary wall sitame pibomlo, den desk sitame pibomlo, sitame dak Rongbong Terang LP School along abang anta den bench ave, boundary wall ave, lasi dak Rongbong Terang arat sitame isomar kecharli sitame akeso mate keduk kesung pholo. Bangso school kedamtang ningkan 1978 aningkan ahutsi ingpuponlo. Bonta arpu kedo atum ardi kipiponpedet ajok kejun alang avarsai ahoi arpong osomar atum kangni anghoi pen danglok rekjam avarsai kadure dokoklo. Halapu MSDP scheme pen kikimpon ham ahem ta kapatang thekthedet ajok lapu amatsi parjap hamlo. Lasi arpu kedo kethek kere atum jasemet education asai kam kacheparpu atum bangso school aphan puthot ingthurponra lo kecharli aklim angphar atum aphan ansose lo kecharli anat kapaprangponji aphan ardi pipontha pusi rong arat atum kachiningri padopon. I dengponlo, laso MSDP scheme kedeng along sitame alangli ladak Rongbong Terang LP School along abangke alangli a contractor mate alangliphan work order ke Jakhosnia Taro lapen alangli klem thekthe dam thekthe pusi neli dak neli methang arong pusi neli cheparpudunlo, neli dokan porjonto chingki pen material ahormu neli ramdamlo klemlo. Sitame non pu non pen a payment abang kavedet ajoine neli asap-o kasiksak dokok lapen neli non penap pini pen kematha dang ke lason helo, labangso angchin bang yar la-an truss amokha logai kelang sitame neli bang logai ik-etlo lapen plaster ik-etlo, lasi neli bangke penap pen la bang. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme arni kimi.